Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya ntosa na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa omdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru, wo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Wakati unu ngaridjuwao ka le suala lilio harumwa ye miyo yaho wa Komori nde le suala lahe fundi ikao ndo yadjirisa le djarima la makalima la ki ujahiliya, bimaana la kiubaguzi wa rangi usoni mwa ye l'école française. Le suala linu hahisa harwahuri, bimaana hatolwa harumwa ze dhwamana zahahe za ufundi, yo ndo dhwamana ya sirikali, yo ndo dhwamana wadjau yahe madhwamana wahe l'école française, watekeleza iwadjibu inu wamtowa hazini harumwa omuda unu. Lakini le suala libakishiwa ne daula wiyo. E daula ngedungawo ele djarima ikao nde fundi wa tarehi yalidjirisa harumwa intsi yahatru. Zinu ngazifanyiwao wananyasi walio harumwa lesiwa la Maore. Wananyasi walio harumwa lesiwa la Maore ngariwonao ezi wahundrao. Ze video ngazinizo. Nyi wa Komori mlio hundani na nyi mlio pvondze. Ze kufuri zaho wa Komori walio harumwa lesiwa la Maore. Watsibwao ne mzungu. Warohorwao ne mzungu. Warendwao tsi hindru ne mzungu harumwa entsi yahao. Izo dunia pia ngwazionao. Wafarantsa wao ngwazionao. Wo umma wa Afrika ngwazionao. Wo umma wahe le bara la Kiarabu ngwazionao. Ze kufuru, ne le dola uso, ne ze twabia mbi, no ze twabia za kifujari, zidjirisiziwao wa Komori, wa Maore wao, wa Komori, wa Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, harumwa lesiwa lahao, randzi nda iho Maore, ngwarohorwao pvontsi no wazungu, ngwabihwao, ngwaremwao karavashi, na usafihilwa. Izo zontsi pia ngarizionao. Ezidjiriyo Ulaya, Marseille, ezitrendwa za kifujari zidjirisiziwao wana wa Komori, watsutimizi maha, no watimizi maha, wadjirisiziwao yezitrendwa no wazungu, waulwawao uhifa haina usiku, walo hawindji mo prison, wabubulwao, warendwao tsi hindru harumwa ye ardhi ya Farantsa. Izo wa Komori, rasi rilo hunu, ruwalo pvondze ngamzionao. E makalima ya mépris, ne makalima ya kiukutuzi, ne makalima ya kijahiliya yaho Wafarantsa wadjirisizao wa Komori walio Ulaya. Izo ngarizionao. No ufisidifu waho wazungu wafanyiliyao wa Komori walio Ulaya ngarizionao. Lakini ngwao harumwa ye ardhi yahao. Lakini ngwao harumwa ye ardhi yahao. Ngwaritsimbao kufuru. Ngwarihisabuo zinyama. Ngwaridharauo harumwa entsi yahao. Yo tsi haki, sha haki yahao hauka ngwao harumwa ye ardhi yahao. She zidjirisiziwao wa Komori walio harumwa lesiwa la Maore lahao, tsi haki, ye dunia kaitsi radhi. Wo umma wa kiislamu kautsi radhi. Wo umma wa kiungwana kautsi radhi. Ne ze twabia mbi zidjirisizwao wa Komori walio harumwa lesiwa lahao la Maore. Ntsuhandza nifanye distinction ya uka wa Maore kwatsurendwa nayi, Maore, a-a. Wa Maore wa Komori. No ngwarendwao nayi. Kapvatsuze, watso utsaha waonehe harumwa lesiwa la Maore, na nde Mmwali ne Mndzuwani, ne Mngazidja. Wao ngwatsingwa ukufuru zitsona mpaka. No ristahamilia. Ngasi hunu. Kapvatsi mzungu uliyo Ngazidja, hau harumwa ye masiwa yanu yo mararu. Kapvatsi mzungu Mfarantsa, hau mzungu Mueropa, yaparo dhwaraulwa harumwa ye masiwa yahatru mane yanu. Yaparo dhwaraulwa, hau hatsimbiziwa, hau haesheleziziwa ze kufuru waritsimbao. Ye ambassade ya kifarantsa iliyo hunu Moroni. Ngwao pvanu. Ngwao na ye mastehi yahao hosoni mwa wa Komori. Hauka si wastehi. E madhwamana wahe diplomasi ya Farantsa waliyo hunu Moroni, e sirikali ya Komori, ze sirikali zontsi pia zapvira pvanu. Badi ye ya Ali Swalihi ya wapvahiza kamkate. Badi ye ya Ali Swalihi Mtsashiwa ya wapvahiza kamkate. She ze sirikali zadunga apvo zontsi pia zidungana ha namna ya mshirikiano wa diplomasi, ha ustehi ye sharia sha kilemengu. Yapvo na apvaha kapvatsi Mfarantsa uliyo pvanu yaparo dharaulwa, yaparo sukumlwa, yaparo deziwa. No ngarienshio sinao. Ngwaenshio harumwa ze boîte de nuit. Ngwaenshio harumwa ezindro zahatru. Ngwaenshio harumwa mujtamaa wahatru. Kapvatsi mzungu yaparo dharaulwa ni Mkomori hunu masiwani. Hauka riamini wa Usilamu, uka si Maisilamu. Re mzungu. Re mzungu Islamu. Re mzungu kafiri. Wao wontsi pia wo umma, wao wanadamu. Rielewa uka iladhimu rienshi. Hauka Mtrume, swalawatullahi wa salamuhu alayhi, Muhammadun Rasulullah. Allahumma swalli ala Muhammad. Haenshi Maka, daye ne makafiri wa Maka, wahuu, makhsusu ne famiyi yahahe, Abu Jahal, Aba Jahal. No kadja tsamba ukaya nge ladhimu ya ulawa. Ba katsuelewa. Mtrume, alayhi swalatu wassalam, Muhammadun Rasulullah, haenshi daye ne makafiri Maka. Hakaupvilana nao, wakauenshi harumwa mujtamaa mdzima. Hakana mbwana yakauwana ili wamwelewe, yawavure, yawatowe harumwa endziya mbi. Wakahuidunga. Sha kapvatsi yakaudharau. Yeye nde yakaudharaulwa, iyo nde namna radunga sisi. Rarithi wo Usilamu unu. Ne makoko, makoko, makoko hatru. Kwatsuona Mtrume. Kwatsuenda Maka. Sha wapvahara o Usilamu unu, ridja riurithi. Ngasi muo. Iyo nde ishatsongeza ye imani yahatru, ndasi na wazungu, rilo pvanu, rishilianao. Ngarishilianao sha kapvatsi. Kapvatsi raisi yaparo dja pvanu, yaparo kubali ukaye Maore yo ya Farantsa. Heni raisi Mkomori, randzi rarenga istiklali. Randzi rarenga istiklali hatru. Hata na leo, heni raisi Mkomori yene sirikali yahahe. Wapvira pvanu no waliyo, ngotso hamba lesiwa la Komori, lo la Maore. Lesiwa la Komori, la Maore, lo la Komori, lo la Komori, lesiwa la Komori, la Maore. Izo zikantsi, ko mwana Mkomori udjo paro djo zibadili. Sha iyo tsi nde idjo tsika utsongeza ridharau wa Farantsa bari warenge lesiwa lahatru. Iyo tsi nde idjo tsika utsongeza rideo wa Farantsa rilo wasukumwa bari warenge lesiwa lahatru. Hamvu. Iyo nde maana ratanabahi ukaya efundi wa tarehi wa histoire-géo yasomesa harumwa e lycée École Française Henri Matisse. Rihisi uka hafanya djarima kuu. Na ngamhisi uka kapvatsi. Kapvatsi. Harumwa ze média zilo harumwa entsi kamili, wadjoka usubuti wagabili le suala linu. Heli suala lahe fundi yadjirisa le djarima la makalima ya ubaguzi wa rangi harumwa e lycée École Française, yadjoka usubuti. Rizamba ndro ya ukaya, Wadzadze waho wana, no wababa waho wana, kapvatsi yasubutu uligabili. Sisi ndo raligabili. Ana laha, ana laha, ana laha. Si ndo raligabili ya mwando. Na ushukuria e mwana hangu, mwanashe wangu, Ubeidillahi Mshangama. E Facebook FM. Hauka pvo rarongowa ndzia za ungwana, ndzia za uwatwaniya. Radifai, e shabakati la internet ya difai ye ntsi yahatru, she ntswa pvili. E mwana hangu, mwanashe wangu, ulo dhwamana wahe Facebook FM, Ubeidillahi Mshangama, ngamumtoso. Hanangariya hauhumbisa ukana rihime ne sirikali, rihime ridafiu ye ntsi yahatru. Ritsidharaulwa ne fundi wa tarehi woyi. Tsena rimwe expulse, rimtowe sistani, rimbaize kamkate. Rimtowe hazini ndi rimbaize kamkate. Mwenyezi Mungu hadjaaliya e waziri waho ulezi wa twaifa, bwana Djaffar Salim Alawi, ulio Sarkozy, tsimtoso. Haka kadjaziya, e ntsihu yanena si urongowa. E ntsihu yanena si urongowa naye hari haji. Nazunde mawaziri wontsi piya. Nazunde mawaziri wontsi piya. Wado réagir wakati wa ladhimu wa réagir. Ebo nge izo ritarajiyao apvaha. Ngaritarajiyao ya hukaya ye expulsion, ye procédure yahe expulsion yahe fundi woyi ngiyo imminent, imetewa en exécution par les autorités compétentes. Par les autorités compétentes. C'est pas à l'ambassade de France de l'expulser. C'est pas à l'ambassade de France de l'expulser. L'expulsion de ce professeur doit faire par le gouvernement comorien, par le ministre, les ministres compétents. Parce que le directeur de cabinet wa président de la République ngena pleinement le pouvoir ya humbahiza kamkate. Au expulse. Wadja ule ministre de l'Intérieur. Izo ndizo sisi ritarajiyao. Ambassade de France kana udjo fanya ye hazi yahe daula ya Komoro. Ye daula ya Komoro ngiyo na sirikali. Ye sirikali iyo ngiyo na ze compétences zahayo. Rishukuriya ne balozi wa Farantsa, rishukuriya ne idara jimla yahe école française, he suspension waifanya, waitekeleza, wamtowa hazini. Lakini kana udjo ukaya pvo Peugeot, kana udjo uka pvo Peugeot, harumwa ye logement yahahe, yado pvirilwa ne majeshi. Kupvirilwa ne majeshi ze bari. Natolwa. Yaredjeyi. Ujabari uwo. No makalima ya kijahiliya yao. Nende yado yatekeleza Maore, iho warishinda. Wado yatekeleza na Ulaya, iho waliyo wenye ardhwi iho Ulaya. Hauka pvanu Maore, iho warishindi heze nvu. Warishindi heze nvu. Farantsa, na wafanye zo wandzao, ngwao harumwa ardhwi. She harumwa ardhwi yahatru, harumwa ntsi yahatru, karitsutsaha ujabari. Mana si tsi wajabari. Sisi si tsi wajabari. Si ustehi e mzungu. Baishe la djimbo lamba si uraye mzungu, sha sisi ngaramba ushabakati la internet. Si kariri mndru. Sisi kariri mndru. Tsoka yontsi. Si ustehi. Rimwambiyani ukaya, le suala linu yenge shabakati la internet ya. Karidjaligabili sisi. Kapvatsi mndru yadjoligabili. Yo nde mana nimtosao, e mwanashe wangu, mwanangu, Ubeidillahi Mshangama. Hauka kapvatsi mndru yadjosubuti yagabili wazungu. Hawariya. E mana rawagabili ndapvo ritso wariya. Kariwastehiyo bahi. Kandza like wadhwihi. Hauka iyo nge halikiana wadjau. E mada iyo nge halikiana wadjau ne le suala lahe Exim Bank. Le suala lahe Exim Bank. Mwono, ze mbawa za matangazo za mandzishi. Al Watwan. Yo nde ya daula. Yo nde ya daula. Ifanya ye article sawa, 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 ni ya Al Fadjr. Le journal privé Al Fadjr. Al Watwan ilo nde Lahe sirikali, lendiswa ne sirikali. Journal la Gazette des Comores li censuré ye article. Wiyo, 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 wiyo. E namna yandzihwa Al-Watwan, nde namna yatsoandzihwa Al-Fadjri, nde namna yatsoandzihwa la Gazette. Sha e madhwamana wahe le journal la la Gazette wamba kwatsuitia, ngwa icensureo. Zabari, zabari. Ndezi relations za mikarakara. Ndezi relations za mikarakara zahao ndawo ne madhwamana wahe banki. Relations za mikarakara. Izo nde zaziya article ya la Gazette des Comores. Watsu i publier. Kwadja i publier juzi, mfumoraru. Al-Fadjri hayi publier. Kwadja i publier djana mardi. Al-Watwan hayi publier. Kwadja i publier leo. Kwana uparo djo i publier. Parce que heni wandru ngwa tourner we mikarakara yahao. Heni wandru, heni société, hau heni média, nge tourner we mikarakara yahao. Mikarakara yahao, ne ze intérêts zahao, zahe madhwamana wahe le gazeti la la Gazette des Comores, ziliana. Ziliana no watuhumulwao ne ze crimes financiers, ne ze malversations financières, na nde madhwamana wahe banque ya Exim Bank. Enge, yapvo wo msomo wa Komori. Kapvanu haini média yeke tsodjuwa yahamba izo waonao bahari waziono. Eka izo waziona kazitsundjia harumwa ze intérêts zahao, wo udjuwa waka kwazamba. Wo udjuwa waka kwazamba. Enge, wo msomo hapvili. Yapvo ndo pvahanu, e madhwamana wahe le journal la la Gazette, walona ze intérêts zahao. Kwana udjuwa hamba mbi, hau handzi hambi, ziwahundrao, hau ziwaremao. Est-ce que yao nde matangazo ya kweli, hau nde matangazo ya ndrabo? Est-ce que yao nde matangazo ya kweli, hau yao nde matangazo ya ndrabo? Si umwambiyani, kana mrambiye, kanganya ze information zaho wandru wahibao, sha information za kantsi ngaridjo uzamba. Hauka karitsura mndru, hauka karitsina mba mkarakara, itsokao yontsi sina mndru itsokao. Lazima rambe ezidjiriyo harumwa entsi yahatru. Wo mswiba mnene wadjao, rihontsiyo ya ukaya, ngariaminiyo ya ukaya ze média en ligne, ze média en ligne, bimaana ze média za page Facebook na site internet zilio pvanu, ngazidjo uhimiliya wakati Komori idjo tsena, wakati Komori idjo pvapvarwa, wakati Komori idjo pvapvarwa, wakati Komori idjo utsaha idharaulwa, sontsi piya kamna uhundra mtrangazadji Mfarantsa yaparo djoka uhima yadharau ye daula ya Farantsa. Namnambiye, nyinyi wastaarabu mwasoma harimwa Ulaya, mwasoma harimwa entsi ya Farantsa, namtsonambiya, journaliste mdzima mwaparo mwishiya Mfarantsa yahima harimwa média, que ça soit radio hau télévision, yahima yadharau ye ntsi ya Farantsa ne sirikali ya Farantsa. Impossible avec le grand I en majuscule. Tsena ngamdjo toreya ye Mkomori yasoma hau yaenshi harimwa Farantsa, hau uliyo hunu harimwa entsi ya Farantsa, yadjo paro djoka usubuti yantole journaliste mdzima, itsoka uyontsi piya, harimwa wazungu, yaparo subuti ugabili entsi yahahe, yaidharau. Yo hamba huka ndrongo fulani, waziri fulani hafanya foti fulani, ngilazimu ya démissionner. Hodjumwa ze foti yazifanya, avec des preuves tangibles, yazitowe namna iyo. Yo ndo hazi nkuu yaho Wafarantsa ma journaliste. Yo usubuti hahimi ha critique hata raisi wahe daula. Ka e raisi wahe daula, ze nguo yavaa zila, kadjavaa ze nguo za stahiki yavae. Hauka pvahanu fulani, pvala pvala ika ulazimu yavae namna fulani. Havaziwa naye. Apvo ntsuhamba mna mfano mtiti. Sha, ho journaliste ugabi. Sirikali, e sirikali ya Farantsa, yaidharau. Yayi insulté. Ntsu amini uka e journaliste uwo hadjo paro djo buliwa pvanu na pvala. Wakati nda wo wadjo wo e carte professionnelle yahe. E mndru wendo kinyume ne politique yahe Farantsa. Yo wo msomo. Wo msomo. Kapvatsi journaliste. Kapvatsi média Farantsa yadjo hamba ze ndrongoo zahundra Exim Bank yazifanyia Hussein Manswab. Ngamzamba undro. Farantsa. Ze média. Zihundrihe média ndraru nne. Zihimi zamba ukaya hadisi yadjiri, mkaswa wadjiri, hama ndo mkaswa wadjiri waho ujahiliya, ze mali za kijahiliya zadjirisiwa harumwa ye Exim Bank hosoni mwa Hussein Manswab. Enge zila nde ntsi ya Farantsa. Nde ze média za Farantsa ndo wazandziha. Hosoni mwa ndrongoo banki ilo Farantsa. Wakati nda uwo uwo. Wakati nda uwo uwo. E banki idjo kaibalwa. Ile mwagadana. E directeur général ne madhwamana wamdunga washiliwa. Hauka hula Farantsa, ye ma procureur, ne mahakimu wa matafiti, bimaana nde ma juge d'instruction, wo utravailler à partir de l'information, à partir des médias. Wo uishiliya izo média wambao, wa réagir. Les médias ont dit. La presse a écrit. La presse a dit. Les journalistes a dit. Ndzo rihwishiliye parce que média yamba ndrongoo fulani. Tsi plainte. Pvanu ze plainte za mtrangazadji, eka ndo andzi ya plainte yepvesha procureur. Ze plainte za mtrangazadji ndo uhima yambe. Yatowe ne ze preuves yalo nizo. Halafu yo uparwa ne procureur haishiliya e mtrangazadji. E bandi ya irongowa, eka video, eka audio, eka presse écrite, yo urengwa, hahantsiwa, haishiliwa. Ola mndru utuhumulwa, e journaliste ya mtuhumu, yo uparwa haishiliwa, ye information ya nisipala. Yo nde namna he système ya Farantsa. Sisi tsodo hamba, hunu, hari ngarandzo rishekezo wazungu, wale sharia rishirumia ushinde sha Napoléon, na rirumia sha kiislamu. Sha Napoléon, sha he mzungu, si karidji ushirumia. E sha he mzungu, ritsambilwa ndrabo, basi si karishirumia. Mana inge si ushirumia. Wallahi, Exim Bank idjo kaibalwa. Idjo kaizilwa randzi, amba na mzirandzi, na mzirandzi. Ze ndrongoo La Gazette ya zandzi, ze ndrongoo Al-Fadjri ya zandzi hazila. Ne ze ndrongoo Al-Watani ya zandzi hazila. Ne ze ndrongoo shabakati la internet ya dja zamba zila. Ne ze ndrongoo hakadha, hakadha, hakadha zidjo kambwa. Harumwa mahakama, harumwa ntsi. Ridjo handza, ye mawakala wahe ntsi yahatru, mwangaliye mbapvi harumwa omva uwo. Ridjo handza nyi sirikali, mwangaliye mbapvi harumwa omva uwo. Hauka ramba ngarandzo ribasangwe. Sisi ngarambao shabakati la internet. Hama nde namna ramwambiyani djana. Depuis hier, on vous a annoncé qu'on va pas croiser les bras. On va pas croiser les bras. Inde nkodo ya Hassan na Hussein. Namrapele mbapvi ndro, ndro. Ye histoire ya shabakati la internet ya na fundi Djibril, ne mapesa ya mwana Halima. Namrapele, je vous rappelle. Namweshele mbapvi ndro, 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 ba nyi wa Komori, nyi mdiwaza haraka. E dossier yinu, namweleze ndro. Namweleze ndro nyi mwazingiza ye directeur général wahe Exim Bank, Monsieur Guy. Ya ukaya, ze ndrongoo shabakati la internet ya yahamba, uwo déterminé, Kana uredjei dingoni, eka tsi mpaka ye mapesa ya Hussein Manswabu yalawa Oman, yandjia harumwa e compte, Hussein Manswabu haya récupérer, haya renge. Wo ndo wakati shabakati la internet yadjo uziya, yadjo ushililia ye Exim Bank. Na pvapvuhe ntrondro ya Bingu idube. Idube. Na nipveshe pindje, ni wadjo wandrenge wandru wandru magobani. Tsina ushililie dossier. Itsi mpaka, ntsoma ndrongo zindji. Ntsoma ndrongo zindji. Mapesa ya Hussein Manswabu na ya mredjei. Dhulma. Karitsi wa uhimilia dhulma. Eka sirikali ngedjo uhimilia dhulma, mwana mkomori yasimbuha, he nsaba mwili yahahe, yadhulumiwa ni banki. Ayo mbapvi yo karinao, on va pas croiser les bras. Ngazidja amba hindri? Kankudume katsi, kuhundje uyiha. E kankudume katsi, kuhundje uyiha. Woyi mwana mkomori Hussein Manswabu. Mariama Mze Mmadi, Makasi. Wo nde mwana mshe hangu. Nyi wa Ikoni ngamdjo udjuwa ndro. Ka wo nde mwana mshe hangu. Mariama Mze Mmadi, Bibi Makasi. Koko hatru ye mdzima. E koko hatru ye mdzima, c'est ma cousine. Mwiko, tsi ndo kayi Mwikoni. Mana tsi mlahani nyi wa Ikoni saba. E shabakati la internet ya, e mudiri wahayo, yo hambwa Ibrahima Inusa. Wo Mwikoni, sha inu tsi ya Ikoni. Kedja hima pvanu idje ido sitiri, no baza, zembi, za ho mdji wa Ikoni. Eka wazifanya, hauza mwana Mwikoni, eka hazifanya, hauza nduzangu, eka hafanya. J'ai fait un choix d'être journaliste. Mi fundi mlikoli. Sodjuwa ndo heda ne chape la craie djama, nde mabani hangu wa chapa la craie wasomesa wana. Tsamba ngamwandzo nike mtrangazadji. Mtrangazadji kadokana hunu na hunu. Ndo ruhari, ndo pvahanu pvale haki. Ndo pvahanu pvale haki. Hussein Manswabu, wo mwana Mndzuwani. Mwana Mndzuwani mdau. Mwana Mndzuwani Mkomori. Wo sawa sawa na yena Mariama Mze Mmadi, Makasi. Wo sawa uhangu dju. Wo inde famille hangu ka Mariama Mze Mmadi, Bibi Makasi yo nde damu. C'est ma sœur, c'est ma cousine. Sha, wo Wakomori. Wo Wakomori, wo waili. Mana hindri ni, Exim Bank yahimiliyao. Yahimiliyao Mariama ya dhwalimu. Ya dhwalimu Hussein. Tsi haki. Complicité de malversation financière. Monsieur Guy, tu dois répondre ça devant la justice. Et tu dois aussi respecter notre justice comorienne. Tu dois respecter. Tu dois, ça c'est un devoir. Tu dois respecter notre justice. Une justice mauvaise ou bonne, mais c'est notre justice. C'est notre justice. Le respect. Tu dois respecter notre justice. On vous a ordonné de restituer l'argent. Le 200 millions. On vous a donné 200 millions. Donné 200 millions. On vous a versé 200 millions. Hussein Mansour vous a versé 200 millions. C'est-à-dire, c'est entre 395 millions. C'est presque 200 millions. Mapesa ngauda. Mapesa ngauda. Yaunda uriatsahao. Karitsina problème yahatru. Et nous demandons, nous demandons votre démission, monsieur Guy, monsieur le directeur général de l'Exim Bank. Nous vous demandons votre démission pure et simple, jusqu'à preuve de contraire. Tu déposes votre démission. Avant la restitution, mais tu déposes votre démission. Iyo wadjibu rihambiye. Parce que hama be singapvo wandru, kudjuka utapala hunu, utapale hunu. Kango tapala. Tapala, uripare ngaridjo hudja devant la justice. Devant la justice, ngaridjo hudja. Si watrangazadji ngaridjo hudja. Ze média zahatru ngaridjo hudja. Alfadjiri ngaridjo hudja pia. Alwatwani ngaridjo hudja pia. Shabakati la internet ngaridjo hudja pia. Djirishiliwa. Reverse. Reverse ze documents rilo nazo. Usu opération yinu. Parce que c'est une crime financière. Waikoni. Ngaridhaniyo yauka nyi waongozi madhwamana wahe ntsi inu. Amsikiniyo swafi. Na usikitiha swafi. Raisi Azali, mze sirikali. Ridjuwa le suala linu kali suala ladhimu kenge lingozi. Likati he shawiri. Unu ulemengu mndru wa djina, ulemengu. Unu ulemengu mndru wa djina. Ngaridjo kaya, ngapvo zindji za ladhimu zifanyishihe. Washilizi watukufu wa Radio Nukta FM. Hautsaha ritsike wale. Ladhima rimkazi pvanu, rimwambiyeni ukaya. Le tama tsilo bo wendza manyo. Nyi madhwamana wahe Exim Bank, namwone zidzima. Namwone zidzima. Namwende mwafanye appel. Harimwa ordonnance. Mwa ordonnewa. Raha ze ntsiku 15 zidjaka zihisa. Mana ke ze ntsiku 15 zidjaka zihisa. Kamdjashinda mwadja na 200 millions ya Hussein. Exim Bank ngedjo ubalwa. Par des huissiers. Hikaya. Ze ntsiku 15. Zaho muda mwaladhimu mfanye appel. Kamdjenda mwafanya appel. Kamdjadja na ye mapesa. E 200 millions. Namwandze, namtsandze, e sharia sha ntsi inu ngedjo urumishiha. E sharia sha ntsi inu ngedjo urumishiha. E ntsi inu ngiyo na sharia. Ze konti zahanyu ngazidjo uzingarwa par des huissiers de justice. Vous avez intérêt à travailler amicalement, amicalement, de restituer l'argent de Hussein Mansour. Mwanama Najim, mwanama DJ Shingo, mwanama mudiru jimla, bwana Hamada Fahari, ngamhutoso, na utosa wa Komori nyontsi pia mwastahamiliya ha udunga ezi habari zahatru za Komori zinu. Na uomba Mwenyezi Mungu ikeo walio harumwa she ikao sha mandzishi shahe siti nkuu yahatru habari za Komori. Wadunga wetu ndjema ya hairi na baraka, sontsi pia umma wa kiislamu. Leo ngarifanyao tsumu ya mwando bimaana mtsamwezi ya kume la hari, yanisao ha baraka, usiku wa leo inu, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ritimizi le kume linu hama de namna. Le kume baishe ukaya, le kume linu likana djuwa djindji, risimbuha, lakini rinyongowa, alhamdulillah, min fadlillah. Ala barakatillah.